Era un niño que soñaba, de Antonio Machado. Era un niño que soñaba un caballo de cartón. Abrió los ojos el niño y el caballito no vio. Con un caballito blanco el niño volvía a soñar y por la crin lo cogía. Ahora no te escaparás. Apenas lo hubo cogido, el niño se despertó. Tenía el puño cerrado, el caballito voló. Quedóse el niño muy serio pensando que no es verdad. Un caballito soñado y ya no volvió a soñar. Pero el niño se hizo mozo y el mozo tuvo un amor y su amada le decía, ¿tú eres de verdad o no? Y el mozo se hizo viejo y pensaba, todo es soñar, el caballito soñado y el caballito de verdad. Cuando vino la muerte al viejo del corazón, dijo, ¿tú eres un sueño? ¿Quién sabe si se despertó? Juan Ramón Jiménez. Iba tocando mi flauta a lo largo de la orilla de un guerrero, la María de Margarita. El campo cristaleaba tras el temblor de la brisa. Para escucharlo mejor, el agua se detenía. Notas van, notas vienen, la tarde fragante y lírica. Iba con parte de mi música, llorando sus fantasías. Y a mi alrededor volaban, en el agua y en la brisa, un enjambre doble de mariposas amarillas. La ladera era de miel, de oro encendido la vida, de oro vago, el raso leve, del jardín de flores mineras. Allá donde el claro arroyo está en el río, se entreveía un ocaso de esplendores sobre el agua vespertina. Mi flauta por sol lloraba, a lo largo de la orilla, atrás quedaba un reguero de amarillas matanzas. Autor, Blas de Otero. Quien fuera pato para nadar y vagar por todo el mundo. Pato para viajar sin pasaporte y repasar, pasar fronteras. Como quien pasa el rato, pato. Partido vagabundo, plata del norte, oro del sur, partido mujer. Permitidme, Dios mío, que sea pato. ¿Para qué tanto lío, tanto papel y tanto pamplino? Pato, mira cómo va aquel por el río tocando la cocina. Antonio Machado. Una clara noche, de fiesta y de luna, noche de mis sueños, noche de alegría. Era luz mi alma, que hoy es pluma toda, no eran mis cabellos, negros todavía. El hada más joven me llevó a la fiesta, a la alegre fiesta de la plaza de Río. Soy el chisporroteo de las luminarias, amor sus madejas de danzas tercias. En aquella noche de fiesta y de luna, noche de alegría, noche de mis sueños. El hada más joven besaba mi frente, con su linda mano su adiós me decía. Todos los rosales soltaban sus aromas de amor en teoría.
adelante hay un hombre que sufre, un hombre torturado, tan solo por amar la libertad. ¿Dónde vive? ¿Qué lengua habla? ¿De qué color tiene la piel? ¿Cómo se llama? Pero en este mismo instante, cuando tus ojos lean mi pequeño poema, ese hombre existe, grita, se puede oír su llanto de animal acosado. Mientras muerde sus labios para no denunciar a los amigos, oyes un hombre solo, grita, maniatado, existe, en algún sitio. He dicho solo, ¿no sientes como yo el dolor de su cuerpo repetido en el tuyo? ¿No te emana la sangre bajo los golpes ciegos? Nadie está solo. Ahora, en este mismo instante, también a ti y a mí nos tiene maniatados. El lagarto está llorando, de Federico García Lorca. El lagarto está llorando, la lagarta está llorando. El lagarto y la lagarta con delantalitos blancos. Han perdido sin querer su anillito de desposado. Hay su anillito de plomo, hay su anillito plomado. Un cielo recoge a los pájaros en un globo, en su globo. El sol capitán redondo con su chaleco raso. Mirad lo que dijo son, que dijo son los lagartos. Ay, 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 cómo lloran y lloran, cómo lloran los lagartos. Que guardan el camino en la ribera, habitados de pardos y señores. Ejércitos de hormigas en hilera va trepando por él, y en sus entrañas hunden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe Olmo del Duero con su hacha leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de cabeza, antes que rojo en el hogar mañana abras en alguna mísera caseta al borde de un camino, antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las tierras blancas, antes que el río te empuje hasta la mar por valles y barrancas, Olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu ramo del destino. Mi corazón espera hacia la luz y hacia la vida otro milagro de la primavera. Queremos el hombre nuevo cantando, el hombre nuevo de España cantando, el hombre nuevo del mundo cantando. Canto esta noche de estrellas en que estoy solo desterrado, pero en la tierra no hay nadie que esté solo si está cantando. ¿Confesará que lo es?
ser en esta orilla, troncos sin ramas, en lo que más pienso no tener, flor, pulpa o arcilla. Para gusanos de su flor, si quieres el tesoro oculto mío, si es mi luz y mi dolor mojado, no me si soy el perro en mi señorío, no me dejes perder lo que he ganado, y decora las aguas de su piel con las hojas de mi otoño enajenado. Nadie se detiene a él, se tiene una estrofa de agua. Indiferente o cobarde, la ciudad vuelve la espalda. No quiere ver en tu espejo su muralla sentada. Tú, despodero, sonríes entre tus ramas de plata, floriendo con tus romances las cosechas malogradas. Entre los santos de piedra y los ólomos de magia, llegas en tus ondas para dar más palabras. ¿Quién pudiera como tú, quieto pero en marcha, cantando siempre la misma estrofa, pero con distinta agua? Río Duero, Río Duero, que nadie está contigo baja. Ya nadie quiere escuchar tu eterna estrofa olvidada, sino los enamorados que preguntan por sus almas y siembran entre espumas palabras de amor, palabras.